Ja, de Jong. Nee, ik krij dy tril, nee, dy trilplaat ha ik by je weihelle, no? Prima. Is Anje der Mei dy slinger, dy, dy dop, zeg mar, dy yn it apparaat heart, dy draait troch op de slinger. Kin dat ding ek fêst of is der in foefje foar? Maar ik weet niet waar ze is, Cornelie. Ik bel wel even. Ja? Zo even te doen. Alles erop de foto, we hebben geen geheimen. Dit is het ambachtelijke, ja mooi hè, schitterend hier. Nou, het leuke is, ik zet dus gewoon koffie nog met de hand en met de koffiemolen. En dan horen ze, waar ze ook zijn, horen ze het malen van die koffiemolen al. Nee, er komt koffie aan. Oh, is de koffie wel het lekkerst? Het slimme zijn wel. In ieder geval, ja. En hier binnen is het ook allemaal aangepakt, of niet? Ja, Ja? nee. Want die zitten allemaal nog, In principe hebben ze wel, alleen hier hebben ze dat niet gedaan, de balken allemaal aangepakt. Want die De balken. waren verrot op de plekken waar ze in de muur lagen. Oh ja, ja. Maar dat kun je boven weer heel Ja, mooi zien. Dit ziet er wel heel mooi nieuw uit ook. Ja. Dit is gewoon helemaal zoals het was. Ja. Alleen Maar dan de die balkenstructuur is stukpalen. dus wel Die is gewoon origineel. Ja, ja. Ja. Ja, prachtig. Schitterend. Ik mag zo even boven kijken. Dan zal ik de koffies opzetten, hè? Ja, best. De koffie lekker, want dat is niet lekker. Een rotte stuk eraf en dan verderop in de muur gezet en een nieuw stuk eraan gezet. En de uiteinden op die balken, die helemaal verrot waren, die hebben ze eruit gehaald. Ja, verrotte Ja, balken eruit. wil je dan een nieuwe balk inzetten, moet je een gat in de muur maken, anders krijg je ze natuurlijk er nooit in. Dit ziet er allemaal heel nieuw uit, hè? Ja, dit is helemaal nieuw. Het waren 2 muren, zo dik. En in de tijd natuurlijk van de Zuiderzee dat het zout was. Het is ook geweldig, hè? Ja, is het ook. Dat uitzicht. Ja. Kijk, ik maak even een paar shots, want je weet nooit wat ze daarvan gebruiken. Ja hoor. Ja, mooi. Ik kan me dit nog heel goed herinneren van de vorige keer. Oh, dit is Dit natuurlijk is wel heel erg, hè? Dit is, ja, maar dit is allemaal vernieuwd hier ook. Gedeeltes, ja. Het dak, de dakpannen zijn er allemaal afgehaald en een gedeelte van het dakschot wat houtworm had, is dus vernieuwd. En daardoor moesten ze een meter er rond omheen kunnen lopen. Waar de haven van Warkum, zonnepaneel. Wiet stek hier op, op de Fjordtoer. Dat is Nij. Connolly? Ja. Dat is al een keer Ja. Nij, hè? Hekwerk is allemaal vernieuwd. Dit wier er al een keer net? Ja, maar precies hetzelfde. Het is helemaal, de vuurtoren is helemaal gebleven zoals hij was. Dus niet gerepareerd, Nee. maar echt Restaureren. Niet gerestaureerd, maar helemaal gerepareerd. Ja, ja, wat vind je van het resultaat? Ja, prachtig natuurlijk. Het is voor ons natuurlijk wel wennen, want je had geen goten meer op je huis. En dit was dan gedeeltelijk afgewaaid. En heel veel dingen die kapot waren, die hadden ze tijdelijk even gerepareerd. Want je kunt natuurlijk niet op de vuurtoren staan zonder hekwerk. Dat is natuurlijk Nee, dat is levensgevaarlijk. gevaarlijk. Dus een paar latten er zo tegenaan. Ja. Wat vond je van de tijd van de verbouwing? Ja. Hectisch? Ja, maar aan de andere kant ook wel weer gezellig. Dus die jongens die waren er om, we drinken dus altijd om 9:30 koffie met elkaar. En al heel gauw had ik zoiets van, goh, als ze binnenkort weg zijn, dan zal Mis ik je ze ze missen. weg. Ja, Ja, ja. je bent al met z'n tweeën en dat is leuk, zo ben je gewend te leven. Ja. Maar die reuring vind ik wel zo. Het is hier geweldig hè, om te wijnen. Ja, Ja. het is de mooiste plek. Fantastisch, ja. Ja. Je hebt uitzicht hier over je eigen geiten. Ja. Je kan dus nu zien dat daar een geitje ontsnapt is, zie je? Ja. Ja, die loopt aan de verkeerde kant van de Ja. wei. En een ander zit vast met de kop in het gaas. En hierachter, wat ik net zag, dat daarheen tijdelijk werden. Ja, hier dat huisje. Tijdens de verbouwing. Ja. Ja. Dat is een soort los hoes, is een oude Ja. stal geweest. Ja. En daar hebben we gedeeltelijk wonen de beesten en aan de andere kant is gewoon wonen wij. Prachtig. En aan de andere kant nog één keer de Iselmar. In paradijs, in hofke, seit Reid.